Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rä jɛn ɣöö dee ruac ɛmɛ dee nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Ruac dan bä nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ duŋ wut kɛ mi ca kɛp rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, kap kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ taap ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti kɔkɛ. Dɔ̱ŋ deri kui̱c ɛn ɣöö ɛ tap mi tëë di dee raan kɛp kɛ jɛ mɔ. Kɔaŋ kɛnɛ taap tin math kɛ rɛy wec kä Junub. Yɛr kɛn ŋuɛ̈ni. Dee jiök nɛ ala wi̱i̱ ti ŋuan kä jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ. Ci kɛn tap ci kɛn ɛ jakä kɛl mi la business kä no̱ŋ kɛ yio̱w, no̱ŋ kɛ kuak, no̱ŋ kɛ ŋuan ti ŋuan. Dee ni guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci na ruac kɛ kui̱ tap kä kiɛ kui̱ kuaŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mi jiäk. Tap näk ɛna kä kuaŋ bä näk ɛna. Kɛ nhiam canɛ kɔp ruac kɛ jɛn kui̱ wut kɛn ɛmɛ. Wut ɛmɛ ɛ wut Egyptian cɛ bɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Junub. Jɛn tëë gua̱a̱th in cual kɛ tɔŋ piny jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci kumɛ te rɛy wec South Sudan ci kɛn guic ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi yɛr ŋuɛ̈ni. Mi jakä kä ɣöö ci kɛn bi lɛt. Mi jakä kä ɣöö ci kɛn ti gɔw ci kɛn bi lat. Dee dup tin kɔn tin yɛr ŋuɛ̈ni dee jɛ go̱r. Ca wut ɛmɔ ca jɛ jek ram kɛl kɛnɛ tin kɔn tin yar kɛ ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan, ɛ wut Egyptian. Mi ca gua̱th ɛ tëë thi̱n ca jɛ go̱rɔ, ca jɛ wä jek, ca jɛ kɛp. Jɛn ca kɛp ni jɛ baaŋ kiɛ kap lɔr kä ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee wä ŋak kä cɛn ɛmɛ cɛ jɛ lɛl. Ca na kɛp ɛnɔ. La tëëkɛ evidence kiɛ ŋuan te nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n tëëkɛ mi lätdi. Nɔmɔ ɛ jɛn ba ji̱ kulɛ kɛp kɛ jɛ mɔ. Mi ca jek ba kulɛ nyuuth ɛn mɛndan ɛn ci lat ɛn ɣöö ɛ mi jiäk kiɛ mi gɔaa. Jɛn mi ci na kutdɛ ci den ci wä kutdɛ ce̱tkɛ police ni te rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Ca wut ɛmɔ ca jɛ wä kɛp, ca kuak taap ni diaal ti di̱t. Tap lɛt, ŋäc yɛn tap lɛt. Ɛnɔ kɛnɛ wal ti kɔ̱kiɛn ti yar kɛ ŋuɛ̈ni ca kɛ wä jek. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan gulɛ ria̱ŋ kɛ jɛ kiɛ kɔk ɛ nyin kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca guic ɛn ɣöö jɛn cɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ yar. Ca kɛp ɛ tɛk wut ɛmɔ kuanɛ ben kɛ tap. Ɛŋu mi jiäk kɛ tap? Tap jɛn mi tuuk jɛ thil i̱ riɛk, dee riɛk math, dee lɔc, dee jɛ rialikä, dee jɛ moc kɛ tɛth lɔaac. Dee ni ɣöö jɛn cɛ ji̱ dee naŋ run ti ŋuan, ɛ bɛ kɛɛn ɛ cɛ ji̱ yɔ̱ŋ kiɛ cɛ ji̱ dɔ̱r. Kɛ ɣöö tap dɔ̱r ɛ raan. Dee riɛk math ɛ tɛm mɛn bi wänɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ri ja̱l kɛ thar bä kiɛ dee ri ja̱l lɔr ɛ baŋ. Ci tap normal ɛ daan ɛn cual kɛ cigarette kiɛ tap diaal kɔn tin kuey. Banɛ mɛ tap mi bec bec mi jak yi kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ri yɔ̱ŋ kɛ kɔr juɔkä kiɛ kɛ ni̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ taap ti tuɔm ɣän kɛ pua̱ny naath ba ji̱ tuɔm kɛ jɛ bi cu tekɛ jɛ bi cu te gua̱a̱th tan te thi̱n bi cu te yɔ̱ŋä kɛ kɔn ni̱n ti ŋuan. Kɛn taap ti jak kɛn ɛ ko̱ ji̱n bi mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci dee la̱t bi jɛ la̱t. Ca wut ɛmɔ ca cu jek kɛ kɛn taap tɔ̱ ca cu kɛp ɛ tämɛ. Ca naŋ rɛy thi jiɛn ba jɛ wä thiec amɛn mi cɛ nɛy diaal kɔn tin cɛ ko̱ ŋuani. Ca kɛ jek ba jɛ kulɛ nyɔk loc dee wecdiɛn. Nɛmɛ jɛn ɛ daanɔ tuɔɔk kä Western world. Mi ca jek lo̱ mäthi kɛ kɔaŋ kiɛ mäthi kɛ tap la jɛ a yian kɛ ba jɛ deport ba jɛ naŋ rɛy wecdun. Nɛmɔ mi di thi̱n ɛ kuanɛ ben nɛnɛ tämɛ. Kɔaŋ jiäkä. Kɔaŋ jakä ji̱ ko̱ ji̱n ci bi diɛɛr kɛ family du kiɛ ji̱ dhuaarun. Ci bi diɛɛr kɛ gaatku, ci bi diɛɛr kɛ ciekdu. Kɔaŋ tëëkɛ disadvantage ti ŋuan kiɛ ti jiäk ti yɛr kɛ na. Dee cu jiök ɛn ɣöö kɔaŋ mi ciɛ ka̱m rɔɔdu. Gua̱th dan pay i̱ tuɔɔk mi ji̱n ŋuɛt ŋotdɛ dee puɔ̱ny derɛ gɔaa, but mi ci ɣöö nhiam bi la̱t bi cu thɔl. Mɛmɔ bɛ ji̱ wä naŋ kɛ ɣöö bi tekɛ juey ɔnɛ. Tëëkɛ jua̱th ti ŋuan lo̱ŋ ti nööŋ kɛ kɔaŋ ti ca ŋäc ɛ nɛy ti kɔn i̱ la Nuääri. Juey in cual kɛ hepatitis, juey cuany. Kɛnɛ jua̱th ti ŋuan ce̱tkɛ rok. Jua̱th kɔn yar kɛ puɔ̱ny ti diaal a tɔ̱. No̱o̱ŋ kɛ tap kɛnɛ kɔaŋ. Duŋ mi ŋi̱eec kɛ ŋuɛ̈ni ni wä kɔaŋ kɛnɛ tap jiäkä dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ Ci dur ci kɛn gua̱thdan dee kɛ wä jiɛn thi̱n ci kɛn ɛ cop. Kɔn täämɛ cɛ wä ko mɛn mäthkɛ kɛ tap. Wuni bä mäthkɛn kɛ tap. Kä tap tin mathkɛn kɛ jakä kä wä bikɛ yɔ̱ŋ. Kiɛ bi raan jiɛɛn bi yiëëdɛ bä bath kɛ kui̱ tap kä kiɛ kɛ kui̱ kɔaŋ. Duŋni ɣöö ca ja̱ ŋa̱ckɛ rɛy family ni ti ŋuan kiɛ kä dho̱r kɔn. Mi ca nɔmɔ ca jɛ lat ni ɣöö nɛmɛ tuɔɔk kɛ kui̱ kɔaŋ kiɛ tuɔɔk kɛ kui̱ tap kä ci raan a nhɔk la raan a lo̱k la raan a wee ɛŋu yiër dhɔrä mɔ. Kä nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n näk nɛ kɔn. Ɛ jɛn da̱a̱n yiër kɔn ca wä raan bä cäŋ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö bi jiɛɛn run kiɛ bi jiɛɛn nɛy. Go̱o̱r jɛ gua̱n ɣöö bi rɔɔd tit. Bi cian bi rialikä kɛ tin cam kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi rɔ kulɛ lätdikä kä bi dhɔr bi jɛ lätdikä kä bi wi̱i̱d bi kulɛ lätdikä. Ɛn ɛmɛ ɛ kui̱ kɔaŋ kɛnɛ kui̱ tapkä kɛ tin jiäk ti lätdikä do̱ran. Mi ci tuɔɔk kä Jubɛ mɔ kɛ wut ɛ da̱a̱n ɛn mi ca kɛpɛ kɛ tap kɛnɛ kɔaŋ wut Jubɛ mɔ. Tap ca kɛp kä jɛ tap bi jiäk a jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛ tämɛ rɛydan kɔn i̱ kɔla Nuɛri. Rɛy cieŋdan go̱n jɛ ɣöö dee kɔn ti dee kɔn kɛ woc a yɛ lar ɛ kɛl. Ɛn ɣöö bi wec bɛ gɔaa la ja lɛ ji̱kɛ la ja rial ji̱kɛ kä thil rat rɔ̱diɛn. Kɛ kɛn kɔn i̱ di ti bi dhɔran jakä ja gɔaa. Mi wä kɔn ro̱dan kɛp bɛ bum. Ɛ ti kɔn kɛ kumɛ mi ro̱ŋ mi dee ti jiäk ti ti derɛ kɛ woc. Thil mi jiäk mi dee tuɔk rɛy dhɔran dee dhɔran dee gɔaa lɔŋ kɛ ɣöö tap min jiäk kä jɛ. Yɛr ji̱ ji̱ raan kä ji̱n bä ji̱ ram ɛmɔ mi cam ɛmɔ bi rat rɔ̱diɛn bäni bi jɛ wä yar kɛ jɛ. Der wäni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ der ji̱n a cuɛr kiɛ der ji̱n a kuël. Ɛn ɛmɔ cɛ jiäk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dɔ̱ŋ der ji̱ wä näk rat rɔ̱diɛn. Kä ram mi mäth kɛ kɔaŋ kiɛ kɛ tap ala decision ni kɛ diaal tin kɔn lätdɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan näk dee mi jiäk dee jɛ lat. Run banɛ wä wiee mi ci ram mɔ cɛ rik cɛ jɛ jek kä jɛn ɔ cɛ mi jiäk cɛ jɛ tuɔk. Kä ji̱n ɔ ci nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi jɛ luäk kiɛ ba jɛ luäk kɛ min jiäk daan lätdɛ. Nɛmɛ ɛ mi cɔr ɛ lot go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ca̱r thi̱n kɔn i̱ kɔlan Nuɛri. Ko mi tëë mi ci tuɔɔk kɛ ti ti go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ ka̱p thia̱k. Dee gaat tin kɔn ɛ kui̱ni kɛn dee kɛ woc kä tap, dee woc kä kɔaŋ, dee ciɛ manikiɛn dee kɛ ben nhial. Dee kɛn min jiäk daan ɛn la̱t kɛ kɔaŋ kɛn ɛ tap dee kɛn ɛ ŋa̱c ko̱o̱run mi wee tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn kɔn diaal bä wä wi̱i̱ ayɔnɔ. Kä jɛ nɔni tuɔɔk ɛ rɛydan ɛn tämɛ kä ci kɔn go̱r wun wä woc kɔnɛ. A jɛn an go̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bia te mal.